La fée des pleurs. Vous souvient-il encore des Écritures saintes? Avez-vous contemplé ces vierges aux grands cils qui par Jean de Fiesole, au Val d'Arnaud, sont peintes, détachant sur fond d'or leur mystique profil? Pour faire le portrait de Madame Aurélie, il me faudrait l'art pur du maître florentin, qui de la Renaissance a charmé le matin, aurore de printemps sous le ciel d'Italie. Un air de bienvenue éclaire sa beauté, mais sa marche révèle une grâce de reine, comme un ruisseau d'argent par sa limpidité. Sa voix, presque enfantine, enchante et rasséréne. Une ingrate pensée, au sourire moqueur, ses lèvres jamais n'a troublé l'harmonie. Son beau regard jaillit d'une source bénie et repose la vue en épaisant le cœur. On se plaît à revivre aux époques lointaines où, la jarre à la main, des filles de pasteurs, conduisant les troupeaux d'Israël aux fontaines, gardaient des fils de rois 7 ans pour serviteurs. À l'aube d'un jour bleu, jour de Pâques fleuri, elle est née, à Paris, voilà 20 ans demain. À l'heure où les croyants du faubourg Saint-Germain écoutent le réveil des claires sonneries. Quand on leur dit son nom, s'il doit prononcer, pour avoir un baiser de ses lèvres vermeilles, de beaux groupes d'enfants courent l'embrasser, comme à l'églantier rose accourent les abeilles. Plus d'une vieille femme, ignorant l'alphabet, mais sachant, parlant beau, quelques pieuses histoires, en la voyant venir, cherche dans sa mémoire. Est-ce la Reine Blanche ou Sainte Élisabeth? Émue de la jeunesse et de la bonne grâce, cet étrange fée aux yeux pleins de rayons, le vieux pauvre, ébloui quand sa charité passe, sans un cœur de 20 ans rire dans ses haillons. Si la rue est trop sombre, ou l'escalier, qu'importe, son pied monte aussi haut que le pied peut monter. Elle apparaît sans bruit, donnant l'or sans compter, comme un soleil d'avril aux fentes de la porte. De loin, elle pressent la région des pleurs, la plus obscure réduit, la plus humble soupente, sœur des lisons blancs dont la vrille grimpante, dans un œil de lucarne épanouit ses fleurs. Le monde la croit veuve, il est des âmes fortes, gardant le souvenir d'un grand bonheur défunt, comme un chêne, l'hiver, garde ses feuilles mortes et le rameau d'un cèdre abattu. Son parfum, l'amour a pris en elle un divin caractère, comme un grain d'encens pur embaumé par le feu. Sur les êtres créés à l'image de Dieu, il répand les trésors de son cœur solitaire. Maison déserte. Où sont les habitants de la maison déserte? Voilà 15 ans déjà qu'au tomber de la nuit, la famille à la hâte a disparu sans bruit. On n'a pas vu depuis une fenêtre ouverte. Où sont-ils, les heureux d'autrefois? Où sont-ils, n'entendant plus monter ni descendre personne, aucune voix qui parle, aucun timbre qui sonne? L'araignée, en maîtresse, a suspendu ses fils. Ah, quelle est triste à voir, cette maison fermée. Quel ténébreux silence, et quel froid abandon. L'ortie au pied des murs, la ronce et le chardon, et sur les toits jamais un ruban de fumée. On voit encore des nids, mais d'une autre saison, ouverts sans traîner des couples d'hirondelles. Les couples d'à présent passent à tire-d'aile, devinant qu'un malheur a touché la maison.
Adieu les belles fleurs autant jadis écloses. Adieu les papillons de soie et de velours. L'herbe haute envahit les jardins et les cours. Et, voilant le soleil, elle étouffe les roses. Au dehors, tout est morne. Au dedans, tout est noir. Que le rayon du couchant perce un trou des fenêtres. Dans leur cadre étonné, les vieux portraits d'ancêtres, à ce demi-lueur, on peine à s'entrevoir. Que, dans un salon vide, une corde se brise, la corde d'une harpe ou d'un piano dormant. L'écho surpris répond presque aussi gravement qu'un son d'orgue, la nuit, dans une grande église. Tous les petits grillons, frileusement blottis, qui, le jour de Noël, avaient le cœur en joie, ne voyant plus l'hiver de sarments qui flamboient, pour un autre foyer tristement sont partis. Renoncement. Quand pour elle a sonné le glas de la trentaine, plus d'une femme rêve, après la nuit d'un bal, à la solennité de ce chiffre brutal qui donne à sa jeunesse une date lointaine. Un froid analyseur pourrait-il définir le supplice inconnu des arrière-pensées, à cette heure suprême où les choses passées d'une lueur étrange éclaire l'avenir. 30 ans, se dit la femme en achevant le compte, sur ses doigts effilés. J'ai 30 ans révolus, les plus riches feuillets de mon livre sont lus. Comment finira-t-il? Est-ce un rêve? Est-ce un conte? Le plus beau de la vie est au commencement, répète à l'unisson la parole des sages. Je cherche dans la mienne où sont les beaux passages. J'ai vécu. Je ne sais ni pourquoi ni comment. Quand je verrai encore les 100 ans qui vont suivre, si les soleils futurs, comme les vieux soleils, me ramènent des jours si constamment pareils, je finirai mon siècle en oubliant de vivre. À Paris, le théâtre et la danse l'hiver, et toujours en été, la même promenade. J'ai pris plus de 20 fois les eaux d'Ems et de Bade, et fatigué ma vue à regarder la mer. Je sais de chaque église et la messe et le prône, et, comme un laboureur son grain dans les sillons, comme un soleil de juin ses opulents rayons, les deux mains pleines d'or, j'ai fait pleuvoir l'aumône. Quand fumait à l'encensoir des beaux enfants de chœur, les prêtres m'ont chanté leur sainte litanie, et l'orgue m'a versé des torrents d'harmonie, mais rien n'a pu combler l'abîme de mon cœur. J'ai passé l'âge heureux où l'on voit tout en rose, et l'âge encore naïf où l'on voit tout en noir. Sérieuse à présent, et le malheur de voir, partout la teinte grise, uniforme et morose. Ce bonheur idéal, cet amour tant rêvé, qu'à l'ombre des couvents les pauvres jeunes filles aperçoivent de loin en regardant aux grilles, je l'avais cru possible et ne l'ai pas trouvé. Puis bientôt 12 ans que je suis marié, je savoure à plein bord la coupe de l'ennui. Frère d'hier, demain frère d'aujourd'hui. Hélas, la ligne droite est si peu variée. Si j'essayais l'amour dont je n'ai pas goûté, si je laissais tomber mes pauvres ailes d'ange, et si, comme un enfant qui dévore une orange, je
J'assouvissais ma soif aux fruits d'or enchantés. Je n'avais qu'à vouloir, car je suis vraiment belle. Pour éblouir le sein des papillons errants, de mes grands yeux d'azur, astres indifférents, je n'avais qu'à laisser jaillir une étincelle. Ah, parfois, quand je pense à la fuite des jours, je porte presque envie aux folles créatures qui, voulant autrefois de l'or à leur ceinture, suivaient le tourbillon des rapides amours. Même fin, après tout. La femme au cœur fragile et la femme au cœur fort qui vécut chastement. Côte à côte, aujourd'hui dorment également sous les grands cyprès noirs, dans leurs fosses d'argile. Vous ne descendez plus, comme au temps d'Israël, beaux anges pèlerins des légendes antiques, repliant pour jamais vos deux ailes mystiques. Vous avez disparu dans les hauteurs du ciel. Contre l'esprit du mal qui pourra nous défendre, dans ces rudes combats de l'austère devoir. Est-ce une force humaine, un terrestre pouvoir? Silence. En tressaillant, la femme vient d'entendre une voix que d'abord elle écoute en songeant, comme un écho profond du cœur qui se réveille. Mais la voix se rapproche, elle chante à l'oreille, ainsi qu'un timbre pur de cristal ou d'argent. C'est l'appel ingénu d'une petite fille qui descend du berceau, voyant qu'on l'oubliait. Elle entr'ouvre la porte et, d'un air inquiet, pieds nus sur le tapis, demande qu'on l'habille. La mère l'aperçoit, l'enferme dans ses bras, l'étouffant de baisers dans ses chaudes étreintes, et de son cœur déborde un flot de larmes saintes. Son enfant la regarde et ne la comprend pas. Dans un sublime instinct lui dit qu'il faut se taire. Dans ses pleurs convulsifs, dans ses baisers de feu, elle a senti passer quelque chose de Dieu et, sans le pénétrer, devine un grand mystère. Comme on voit lentement se relever les fleurs après l'orage, et si la femme se relève. Enfant, pardonne-moi, je sors d'un mauvais rêve, répond-elle tout bas, souriant dans ses pleurs. Une divine paix rassérène son âme. Le sacrifice est fait, le grand combat fini. La victime a pleuré dans son Gethsémani. Mais la mère triomphe. Elle a vaincu la femme. Et tu es homo. On rencontre parfois des hommes dans la vie. J'en ai vu quelques-uns dans notre âge de fer. Pas une haine au cœur, pas une ombre d'envie. Et le monde ignorait ce qu'ils avaient souffert. Un front vieilli trop jeune et des lèvres plissées n'avaient pas enlaidi d'un faux sourire amer. Leur visage éclairé par de belles pensées, purs comme le ciel, grandes comme la mer. Ils ne ressemblaient pas à d'ennuyeux stoïques, traîneurs de robes longues à larges plis bouffants. C'étaient des gens naïfs, simplement héroïques, que les femmes aimaient et qu'aimaient les enfants. Ils étaient aussi doux qu'un verset d'évangile, murmuré dans la nuit par un pauvre qui dort. Ils étaient aussi doux qu'un beau vers de Virgile. Ils parlaient aussi bien que
Saint-Jean bouche d'or. Quand ils ouvraient leurs mains et leur âme loyale, leur front resplendissait d'une austère beauté. Ils avaient dans la marche une aisance royale, souverain de la grâce et de la majesté. Le froid ricanement des rhéteurs prosaïques n'intimidait en rien leur pure et chaste foi. C'étaient les hommes forts des vieux temps hébraïques, sous le saillon du pâtre ou le manteau du roi. Ils gardaient jusqu'au bout le courage du rôle. De leurs yeux jaillissait un sublime rayon. Ils n'apportaient parfois qu'un haillon sur l'épaule, mais savaient noblement se draper du haillon. Ils auraient été chez eux tout l'or de l'Australie, qu'ils auraient tout donné du jour au lendemain. De la miséricorde, ils avaient la folie. Et l'or, par tous les doigts, s'échappait de leurs mains. Si, parfois, jalousant ces grands hommes tranquilles, les riches de la veille, à l'esprit indigent, les traitaient d'insensés, de rêveurs inutiles, ils avaient pour réponse un sourire indulgent, que, dans ces mauvais jours, gronda la multitude. Ils offraient leur poitrine à qui voulait du sang, mais au regard du maître, à sa fière attitude, le peuple obéissait comme un chien caressant. Et ils mouraient, oubliés dans un coin de la ville. Le regard du pauvre emportait le cercueil. Ceux qu'ils avaient sauvés de la guerre civile n'avaient pas seulement une larme dans l'œil. Qu'importe. Ils s'en allaient où s'en vont tous les justes. Des plus illustres morts, la foule ouvrait ses rangs pour faire un digne accueil à ses défunts augustes. Et chacun s'étonnait de les trouver si grands. L'absent. Mère, se souvient-il que nos vieux sapins verts berçaient au vent du nord leur grand feston de neige, quand mon père est parti? Voilà bien des hivers, pour les pays lointains. Bientôt l'embrasserai-je? Je l'ignore, mon fils. Mère, à nous pense-t-il, ainsi que nous à lui? Pourquoi ces longs voyages? Faut-il sous d'autres cieux de plus beaux paysages, de plus riches soleils? Ton père est en exil. Au pays où l'on parle une langue étrangère, il voit de beaux enfants qui ne sont pas élus. Il n'a pas un ami, pas de sœur, pas de frère. Il monte chaque soir à l'escalier d'autrui. Son foyer jamais personne qui l'attende. Il ouvre sa fenêtre, il écoute la mer, il regarde en pleurant son immense désert. Ah, dans son cœur alors la solitude est grande. Et n'espère-t-il pas être un jour consolé? L'espérance meurt vite au cœur d'un exilé. Ma mère, est-ce pourquoi, triste comme les veuves, tu ne mets plus jamais tes belles robes neuves et tu ne chausses plus tes souliers de satin? Où sont tes bracelets, tes jupes à dentelle? Tu ne vas plus au bal, toi belle entre les belles, et tu veilles bien tard près d'un feu qui s'éteint. Ah, si Dieu veut qu'un jour le pauvre absent revienne, qu'il trouve ici l'enfance qu'à la mer y soit, tu diras que jamais d'autre main que la sienne n'a touché l'anneau d'or qu'il a mis à mon doigt.
une larme de Dante. Non loin de Notre-Dame, un soir du Moyen-Âge, deux voyageurs, vêtus d'un costume étranger, demandaient, pour la nuit, qu'on les pût héberger. L'un jeune, l'autre vieux, là d'un rude voyage. L'hôtelier leur jeta son méfiant coup d'œil. Cet étrange vieillard, qui donc pouvait-il être? Il portait bien l'épée, avait l'habit d'un prêtre, et de la tête aux pieds racontait un grand deuil. Sa robe, qui tombait comme un long scapulaire, son froid visage pâle et son chaperon noir, dès l'abord glaçaient l'âme. On se figurait voir un moine ayant levé sa dalle tumulaire. Un homme réfléchi, néanmoins, l'hôtelier, qui n'avait de longtemps logé de pareils hôtes, détacha du trousseau la clé des chambres hautes, et devant eux monta par un sombre escalier. Il demanda, suivant sa coutume prudente, de payer le nom de ces deux voyageurs, qui montaient sans mot dire et semblaient tous songeurs. Ils étaient florentins. Le vieux se nommait Dante. La chambre où l'on entra datait d'un siècle au moins. Le plancher sans tapis, les murs sans boiserie, exhalaient une odeur de vieille hôtellerie. L'araignée tramait sa toile à tous les coins. Dans ces temps de misère et de guerre civile, entre ces quatre murs délabrés, froids et nus, peut-être avaient dormi d'illustres inconnus, qui s'en allaient alors tristement par les villes. Le vieillard et l'enfant, tous deux endoloris, mais avares du jour qui semblait disparaître, dans la brume d'hiver ouvrirent la fenêtre. Dante Courbet plongea son regard dans Paris. Il promena d'abord sa vue indifférente sur les gens affairés qui fourmillaient en bas, clercs, marchands, écoliers. Il ne reconnut pas un seul habit toscan dans cette foule errante. Puis, entre des palais et des maisons de bois, il aperçut un fleuve au cours mélancolique et, dominant au loin la cité catholique, une forêt de tours, de clochers et de croix. Il chercha le soleil. Sa lumière amortie, pour le poète en deuil, n'eut pas un rayon d'or. Le globe descendait ainsi qu'un astre mort, froid comme un clair de lune et blanc comme une hostie. Un timbre sourd frappa l'heure où le jour s'éteint, comme pour assombrir ses mornes rêveries. Ce n'était pas la voix des clairs-sonneries, dont la joie éclatait sous le ciel florentin. Là-bas, vers l'Orient, là-bas, à 300 lieues, les cloches, tressaillant dans leurs clochers à jour, envoyaient aux échos des cantiques d'amour, parmi l'encens des fleurs, dans les montagnes bleues. Là-bas, tout emporpré par les rougeurs du soir, l'Arnaud se déroulait dans un chaud paysage, tant vit rayonner cette lointaine image, dans son cœur, comme au fond d'un funèbre miroir. Il joignit ses deux mains. Sur ses joues amaigries, une larme roulait. Sa tête se pencha. L'enfant qui le suivait tout ému s'approcha, et, de sa douce voix, parla de la patrie. Vous qui gardez au cœur la foi, la charité, maître, n'y laissez pas s'éteindre l'espérance. Un jour, croyez-moi, nous reverrons Florence. Et, comme les jours saints, ce jour sera fêté. Les cloches fiazelées de Sainte-Marie vous chanteront encore d'éclatants l'œil taré. Voilà bien longtemps que vos yeux n'ont pleuré, mais la source des pleurs ne s'était pas tarie. Tais-toi, dit le vieux Dante. Ils auraient trop d'orgueil. Les noirs, s'ils me savaient pleurant comme une femme, et rentrant son enfer de douleur dans son âme, il sécha brusquement sa larme dans son œil.
était là, Maurice. Étoile du marin, si haute dans les cieux, toi, douce à contempler comme un regard de femme, vois-tu le cher pays que toujours voit mon âme, et que depuis longtemps n'ont pas revu mes yeux? Là, sa voix d'argent teint une cloche ancienne, qu'on entend sur la mer quand sonne l'Angélus. C'est un bourg de pêcheurs près de Saint-Jean-de-Luz. Dans ces pauvres maisons, ne vois-tu pas la mienne? Chère étoile si haute et regardant si loin, au bas des grands rochers, tu dois la reconnaître. Je la vois. Je vois même à travers sa fenêtre la petite clarté d'une lampe qui pointe. Une femme, en rêvant, file se quenouiller près d'un garçon qui dort, mais d'un sommeil d'oiseau. Elle quitte parfois sa laine et son fuseau, et sur le bel enfant se penche émerveillé. Il vient de s'endormir au bruit d'une chanson, sa bouche à la fraîcheur des coquillages roses. Ses premières dents, les perles sont écloses. Il a de grands cils noirs, le vigoureux garçon. La mère, dans son fils, croit trouver ton image. La moitié de son cœur est là, dans un berceau. Et son autre moitié, l'autre moitié voyage, essayant sur les mers de suivre ton vaisseau. Quand Dieu laissera-t-il les heureux vivre ensemble? Me diras-tu le jour qui nous doit réunir? Tu ne l'ignores pas, toi qui sais l'avenir. Mais tu ne réponds rien. Ton pâle rayon tremble, et dans le fond du ciel paraît s'enténébrer. L'avenir, hein? Je crains de toucher à son voile. Si l'avenir est noir, mystérieuse étoile, je suis fort. Prions Dieu. Ton vaisseau doit sombrer. Dans le dernier combat d'une guerre lointaine, tu mourras, mais frappé d'une balle en plein cœur. Collant ta lèvre sainte à ton drapeau vainqueur, tu descendras en mer avec ton capitaine. Amen. C'est bien mourir. Ton fils aura grandi quand ta veuve là-bas apprendra la nouvelle. Tard, bien tard, dans 15 ans. Comment la sera-t-elle? Au coucher du soleil, le soir d'un vendredi, voyant le flot descendre, après un grand orage, la pauvre femme aura comme un pressentiment. Interrogeant des yeux mer et ciel tristement, son chapelet en main, elle ira sur la plage. En faisant pour les morts le signe de la croix, elle reconnaîtra les restes d'un naufrage, de longs débris parlant des marins de notre âge, et racontant les pleurs des veuves d'autrefois. Puis elle apercevra, sous la frange des lames, ton médaillon béni le jour de votre adieu. Sa belle âme aussitôt s'en ira droit à Dieu, qui, pour l'éternité, fiança vos deux âmes. Le poète et l'hirondelle. Voici venir l'automne, hirondelle frileuse. Bientôt ses feuillerons mes rosiers défleuris. Un ciel brumeux et noir s'étendra sur Paris. Et tu me quitteras, petite voyageuse. Hirondelle, où vas-tu quand tu me dis adieu? Je passe tous les ans la Méditerranée. J'habite sur un fleuve, une île fortunée, où la pervenche est rose et le nymphe bleu. Ah, quand s'achèvera ton voyage tranquille? À mon triste Paris, moi, j'aurai froid au cœur, et je souffrirai seul dans cette grande ville où je n'ai plus de mère et n'ai pas une sœur. Poète, pour t'aimer, n'est-il pas une femme? Souvenir d'autrefois, la femme que j'aimais dort sous les gazons verts qu'ombragent les cyprès.
Jamais un autre amour n'éclora dans ton âme. Aux branches des rosiers, quand une rose meurt, parfois j'ai vu renaître une rose nouvelle, qui sur la même branche épanouit sa fleur. Bénis soient tes amours, bienheureux hirondelle. Moi, j'ai connu, dans l'ombre et la fraîcheur des bois, des plantes qui jamais n'ont fleuri qu'une fois. Novembre, quand le froid des hivers chasse les hirondelles, loin de notre pays, ma mère, où s'en vont-elles? Mon fils, d'un vol rapide, elles passent les mers, et retrouvent ensemble, après un long voyage, un ciel bleu, du soleil et de grands arbres verts. Mère, il est donc là-bas un paisible rivage, où ne grondent jamais les tristes vents du nord. Ouais, là-bas le printemps sourit aux hirondelles. Là-bas les jours sont beaux, là-bas les nuits sont belles. Là-bas la rose blanche a des fleurs immortelles, et la vigne toujours garde ses raisins d'or. Oh ma mère, si Dieu nous eût donné des ailes, nous partirions tous deux comme les hirondelles. J'ai froid. Pour nous bientôt le soleil s'éteindra. Ma mère, prions Dieu de nous donner des ailes. Enfant, console-toi. Dieu nous en donnera. Vieux rêve, il est de noirs îlots, battus par la tempête, qui n'ont pas d'arbres verts, qui n'ont pas une fleur. Sur des pics désolés souffle un vent de malheur. Là, pour faire son nid, pas d'oiseau qui s'arrête. La mer, rien que la mer, et sa grande rumeur. Le froid soleil du nord qui regarde ses plages, les retrouve parfois à l'heure des jusants, dans le sable engravé pêle-mêle gisant, des tronçons de vieux mâts, restent d'anciens naufrages, de longs clous de vaisseaux tout rongés par les âges, des crânes de marins morts depuis 500 ans. Il est de pauvres cœurs, dans le désert du monde, condamnés à vieillir sans jamais être aimés. Le monde n'y voit rien, ces cœurs-là sont fermés. Dieu seul peut les connaître. Et quand son œil les sonde, il n'aperçoit au fond que stériles débris, et les rêves déçus, et les espoirs flétris. Vieille guitare, le désœuvré qui flâne aux ventes de l'encan va encore exhiber de ces vieilles guitares qui chantèrent l'amour autrefois, Dieu sait quand. Les chevilles s'en vont et les cordes sont rares. On aperçoit le cuir aux anciens fils d'argent, et la touche d'ivoire est absente ou jaunie. Sous le toit d'un grenier, quelques rats négligents a maculé parfois la table d'harmonie. Le débris du vieux temps passe de main en main. Sous les regards moqueurs, le moue injurieuse, objet d'un dédaigneux et rapide examen, on aime à plaisanter la chose curieuse. Les fins colibets qu'on débite alentour, on chantonne à mi-voix des lambeaux de romance,
On demande quel fut l'honnête troubadour qui choupira le nom de Palmyre ou d'Hermance. Chacun à sa façon, pour être original, sur le pauvre instrument fait son geste ou sa phrase. L'expert laisse éclater son gros rire banal. Les muets ont aussi leur silence qui jase. Par malheur, la guitare a glissé brusquement, des mains d'un maladroit, et tombe sur les dalles. Tout le monde est surpris d'un sourd gémissement qui réveille l'écho vibrant des hautes salles. Longe les murs déserts des sombres corridors et s'en va tout plaintif se perdre au fond des caves. Ce n'est rien, mais chacun frissonne et pense aux morts. On écoute expirer lentement les sons graves. On ne se moque plus des galants trépassés. On ne plaisante plus les vieilles amoureuses, dont peut-être aujourd'hui les ossements glacés sont unis dans la paix des fosses ténébreuses. Fleur des morts. J'entends les curieux dire « Quel âge a-t-elle » Vienne la mi-novembre, elle aura 40 ans. Peu de femmes ont vu la Saint-Martin si belle, et l'automne rendrait jaloux bien des printemps. Par un sang riche et pur sa lèvre carminée, jamais un grain de fard n'a refleuri son teint. Elle n'a jamais eu la gorge enfarinée pour se faire au pastel une chair de satin. Le caprice du temps l'a si peu chiffonné qu'en donnant au miroir son coup d'œil du matin, de sa longue jeunesse elle semble étonnée. Pas une dent perdue, pas un cheveu teint. Elle a pourtant vécu jour et nuit dans la joie. Elle a reçu les rois du monde officiel, plus d'un saint personnage en douillette de soie a pris son escalier pour le chemin du ciel. Sa marraine était bien la fantaisie ailée, qui porte un cœur léger, cœur tout peuplé d'oubli. Pour noyer les serments de sa bouche emperlée, elle a bu les flots d'or du Grave et du Chablis. En gaspillant sa vie et se croyant heureuse, elle a ri 40 ans. Elle pleure à son tour. C'est la première fois qu'on l'a dit amoureuse. Elle aime et n'ose pas laisser voir son amour. Car son amour ressemble aux fleurs de cimetière. Riches sont les parfums et riches les couleurs. Mais la foule des morts gît à 5 pieds sous terre, et souvent on répugne à respirer ses fleurs. In excelsis. Quel est votre pays, beau voyageur du ciel, qui, défilant si haut, fuit à tire d'aile? Le pays où fleurit la myrte et l'asphodèle. L'Orient. Nous quittons la Grèce et l'archipel. Et vous allez au nord? Oui, revoir la Norvège. Nous aimons ces grands pics éblouissants de neige. Nous aimons leur image au fond des étangs bleus. Mais la nuit va tomber. Salut, oiseau frileux. Pourquoi passez-vous donc loin de nos grandes villes? Pourquoi nous arrêter? Nous manquons d'air vital dans ces bas-fonds impurs, peuplés d'âmes serviles. On y sent la prison, le bagne et l'hôpital. Du haut des vieux palais, du haut des cathédrales, nous admirons pourtant de beaux signes mondains qui, ne méprisant pas nos riches capitales, de Vienne et de Paris décorent les jardins. Ceux-là, nos chères sœurs, sont nés dans l'esclavage. Si nous donnons l'éveil à leur instinct sauvage,
s'ils entendent passer nos troupes d'émigrants, qu'ils jettent comme un bruit de clairon dans les nues. Ils rêvent aussitôt de grèves inconnues. Et, redressant la tête, ils trouvent les cieux grands. Ils ont senti leur âme et leur fierté revivre. Pris d'une sainte fièvre, ils brûlent de nous suivre. Nous les voyons d'en haut, quand ils prennent l'essor, leur pauvre aile engourdie, et qui tremble d'abord. Comme une voile enfin largement se déploie. Ils montent, de lumière et d'air pur enivrés. Nous les encourageons par de longs cris de joie, et chantons l'hosanna des signes délivrés. Champ de bataille. Les braves dorment bien dans cette immense plaine. Pas de saule pleureur, pas de morne cyprès. Ce n'est qu'un terrain vague où vient la marjolaine, la bruyère et la jonc. Mais là, 100 ans après, filant à pas songeur leurs quenouilles de laine, les filles du pays, d'un long regard pieux, salueront le champ calme où dorment les aïeux, et diront, par milliers, dans ce grand cimetière, pâtres et laboureurs, sans linceul et sans bière, tous frappés par devant, se couchèrent un soir. Ils avaient accompli saintement leur devoir. Ils ont laissé leurs fils héritiers de leurs armes, de beaux hommes vaillants qui nous prendront pour femmes, des gens riches de cœur et dont les bras sont forts. De leurs baisers hardis nous serons toutes fiers. Nous aurons des enfants dignes des anciens morts, dont le grand souvenir plane sur nos frontières. Requiem. Il était autrefois de hardis écumeurs, labourant de la mer la grande solitude. La récolte manquait souvent aux laboureurs. La mer était avare et la vie était rude. Quand ils buvaient leur grog, le grog était gagné. Ceux-là n'arrivaient pas à la décrépitude. Ils n'avaient pas un cœur docile et résigné. S'étant fait souverain pour ne pas être esclave, ils ne mouraient pas vieux, mais ils mouraient en braves. Quand ils avaient au plus 5 ou 6 ans régné, un beau jour de combat, ces coureurs d'aventure recevaient au flanc gauche une grande blessure qui rougissait la mer d'un flot de sang vermeil, tandis que rendaient larmes aux clartés du soleil. Ils expiraient vainqueurs, le jeune roi des ondes. Plus brave, il donnait couronne et gouvernail, puis s'en allait dormir sous les vagues profondes, peut-être sur des bancs de perles et de corail. Il était autrefois de béats personnages qui, voisins de la mer, n'en quittaient pas le bord. S'endormant chaque soir à l'heure où l'oiseau dort, ils sommeillaient, bercés par le bruit des orages, entre 4 bons murs, faisant des rêves d'or. Ils rêvaient aux débris que laissent les naufrages. Au lever du soleil, ils couraient au rivage, et là, de leurs 2 mains, ramassaient leurs trésors. Leur vie était bien douce. Ils mouraient de vieillesse,
léguant tout leur avoir à d'honorables fils, qui leur faisaient chanter debout de plafondis et payaient de grand cœur les cierges de la messe. Et la myrrhe et l'encens répandaient leur parfum. La porte à deux battants d'un riche cimetière, toute grande s'ouvrait aux opulents défunts, qui s'en allaient pourrir les planches de leur bière. Il était autrefois de hardis écumets. Il était autrefois de vieux thésauriseurs. Aimez-vous mieux les uns? Préférez-vous les autres? Péoma, Péoma, ces temps sont loin des nôtres. Nos rêveurs, s'il plaît aux voyageurs du beau pays des rêves, d'aborder par instant notre monde réel, ainsi que des marins débarquant sur les grèves, ces fervents amoureux de la mer et du ciel, trébuchent, leurs pieds veulent des houles éternelles. Ils sont habitués au roulis des vaisseaux. Ils fouent l'horizon vaste au jeu de leurs prunelles, faites pour mesurer le grand désert des eaux. Nés pour la vie errante, ils sont la nostalgie, des mondes ignorés et des cieux inconnus. Poursuivant une image en leur âme surgit, ils sont toujours partants et jamais revenus. Chemin perdu. Je sais une vallée au fond des bois paisibles, où la mousse déroule un tapis de velours, de parfums enivrés par des fleurs invisibles, les ramiers à mi-voix s'y comptent leurs amours. Des grands êtres touffus, le dôme séculaire, en interdit l'entrée au regard du soleil, ne laissant tamiser qu'un jour crépusculaire, qui du chevreuil craintif enchante le sommeil. Dans les ravins ombreux se plaisent les pervenches, les myosotis, fleurs d'azur au cœur d'or, un inféable strémir ses roses blanches, au limpide miroir d'un étang bleu qui dort. Tous les échos sont pris d'un sommeil léthargique. Ils gardent le silence aussi profondément, tous les anciens échos de la forêt magique, où s'entend à rêver la belle au bois dormant. Je n'ai vu qu'une fois cette vallée heureuse, dans ma 20e année, et guidée par la main d'une petite fée, une blonde amoureuse. Seul depuis, je n'ai pas retrouvé le chemin. Paysage d'hiver. Décembre est revenu dans la pluie et la bise. L'eau du ciel a troublé le miroir des étangs. Les peupliers frileux s'y regardent longtemps, ne reconnaissant plus leur image indécise. Plus de feuilles au bois, pas un oiseau dans l'air. Voilà presque 2 mois qu'elles sont disparues. Les grandes légions des cygnes et des grues, s'en allant à plein vol au pays d'outre-mer. Là-bas,
entre les rangs clairsemés des vieux zones, des saules contrefaits, des ormes rabougris. La rivière, ondulant sur un triste fond gris, traîne ses flots marneux comme des rubans jaunes. Le dernier laboureur a quitté les sillons, il a jeté son grain aux terres labourées. Las comme les gens, les bêtes sont rentrées, ainsi que la charrue, les grands aiguillons. Partout le marais, la plaine est inondée. Dans les arbres nus, la rafale s'éteint, et notre bruit s'éveille à l'horizon lointain. C'est un bruit continu d'écluses débordées. Les chemins sont déserts, pas un être vivant. Les brebis aux flancs creux qui vont à l'aventure, brouter le terrain vague et de vaines pâtures, ne se risqueraient pas dans la pluie et le vent. Aux lisières du bois pourtant quelqu'un chemine, son fagot sur le dos, un bûcheron voûté, dispute à la bourrasque un haillon tourmenté, qui de son vieux corps grêle abrite la ruine. Il songe que voilà la 60e hiver, qu'il traîne sa misère au vent froid de ce monde, et qu'il sera couché dans sa fosse profonde, le jour où la forêt s'habillera de vert. Fleurs des eaux. Le clair ruisseau des bois dit aux fleurs de ses rives, belles que j'aime à voir, dans l'abandon charmant de vos grâces naïves, à mon discret miroir. Ah, je voudrais lutter contre mes destinées, en arrêtant mon cours, et, vous enveloppant de mes eaux fortunées, baiser vos pieds toujours. Le soleil, loin de vous, une fraîche riveraine, accomplit son grand tour, sans percer le rideau des saules et des frênes qui vous filtrent le jour. Jamais un coup de vent n'a froissé vos toilettes, à peine si, la nuit, en passant par les bois quelques brises follettes, vous effleurent sans bruit. Je vous comprenais bien, fille des solitudes, qui vous penchiez sur moi, suave de parfum, rêveuse d'attitude. Je pars, Dieu sait pourquoi. Adieu, fleur d'or. Adieu, fleur d'azur, fleur de neige. J'ignore où je m'en vais. Un pays inconnu, sans vous, que deviendrais-je? Vous ne le savez pas. Au moins, si je pouvais emporter votre image. Mais je vois bien que non. Je vous sens disparaître au début du voyage. Laissez-moi votre nom. L'hôtelier de Saint-Hubert. Les anciens voyageurs, qui marchaient assez vite, quand 5 gros percherons galopaient à la fois, en Lorraine trouvaient bonne table et bon gîte, au bord d'un grand chemin allongé dans les bois. C'était à Saint-Hubert. On voyait en peinture, sur l'enseigne, un chasseur et sa meute en arrêt, devant un cerf discorde portant dans sa ramure une croix lumineuse éclairant la forêt. Les chevaux et les chiens, les valets et les maîtres, de cet antique auberge ont gardé souvenir. L'arche du grand portail, les 18 fenêtres, d'un quart de lieue au moins vous regardez venir. En hiver, en été, nuit et jour, maison pleine, voiturant, berlingot, charrette de roulier, feutre à large bord, bonnet de haute laine, messieurs en bottes fines et gens à gros souliers. Le banquier de Paris, le Richard des provinces, parfois il rencontrait des grands-ducs étrangers,
Dans les jours solennels, quand il passait des princes, on ouvrait les salons à rideaux ramagés. Les piétons qui montaient sur le vent des cuisines, aspirant leur fumée chaud et réparateur, de loin s'orientaient de toutes ses narines, et d'une jambe ailée arpentaient les hauteurs. Sous un manteau noirci de vieilles cheminées, riche en volailles blanches et riche en venaison, la broche, accomplissant jour et nuit sa tournée, jusqu'au foin des greniers embaumait la maison. Le plancher, trahissant la profondeur des caves, rendait comme un son creux. Les vins longs pendurants, le Bourgogne héroïque et les Bordeaux suaves s'étageaient dans la paix d'un triple souterrain. Tout au fond des jardins, des chambres pacifiques abritaient de grands lits où le voyageur là, comme un cygne bercé par des flots séraphiques, nageait dans le sommeil ouaté des prélats. Hasard, fatalité, destin ou providence, les mots importent peu. Grandeur et décadence, inséparables sœurs, se tiennent par la main. Où se croisaient hier des bruits de multitude, en silence aujourd'hui plane la solitude. Il suffit d'un passant qui change de chemin. En toute sa longueur, la route est bien déserte. Pas même un cantonnier. Dans les flaques d'eau verte, débordant les fossés, barbotent les canards. Le roseau ne craint pas d'y planter sa quenouille, et, n'entendant plus rien alentour, la grenouille y hasarde parfois ses râles goguenards. Le maître de l'auberge est au seuil de sa porte, épiant tous les bruits qu'un souffle d'air apporte, des grands chênes d'amour, des peupliers d'aval. Dupe de l'espérance, il tend l'oreille. Il doute, s'il ne reconnaît pas au tournant de la route une chaise qui roule le trot d'un cheval. Rien. Le jour passe. Rien dans la campagne morne qu'un vieux berger, là-bas, qui souffle dans sa corne pour se garder des loups maraudes le soir, des jurons de porchers entrant de la glandée et des cahots lointains la charrette attardée, aux lisières des bois cheminant sans rien voir. Le sommeil ravivant l'espoir de sa journée, en songe il entrevoit l'auberge illuminée, projetant comme un phare une riche lueur, éblouissant la nuit une lieue à la ronde. En bas, la foule attend. Pour recueillir son monde, il saute à bas du lit, ruisselant de sueur. En chemise, pieds nus, il court à la fenêtre. Cette fois, c'est un bruit facile à reconnaître. Hennissement, grelot et fouet de postillon. Il se penche en dehors, tout ruisselant. 20 l'heure, pas l'ombre d'un vivant. La bise rit et pleure, et la lune en plein seuil étale ses rayons. Dès le matin, il monte, ainsi que la sœur Anne, ou Lucarne, pour voir comme l'oiseau qui plane, et par-delà les champs rougeâtres de Saint-Foin, les vieux pans de forêt dont les cimes ondoient, les terres de la boue, les grands prés qui verdoient, et la rivière bleue, il aperçoit au loin un viaduc géant bâti d'une seule arche, rasant les parapets. Quelque chose est en marche, comme un long serpent noir dont l'œil est un éclair, vomissant en arrière un torrent de fumée, avec la grosse voix d'une ogresse enrhumée et d'irritants sifflets qui s'aiguisent dans l'air. Par ces nouveaux chemins, c'est le monde qui passe. Le pauvre homme regarde, et quand c'est vu hélas, il descend à travers ces ténébreux salons, ces hauts appartements, comme son cœur, sont vides, comme un fou
par saccades, il marche à pas rapides. Il semble qu'un écho s'attache à ses talons. Le maître n'a voulu ni démolir ni vendre. Sa femme, n'ayant plus le courage d'attendre, la première s'en va dormir sous les cyprès. Et lui, trouvant plus froide alors la solitude, comme les vieux enfants sevrés d'une habitude, s'éteint, désenchanté d'un rêve. Un mois après. La dernière étape. Quand un grand fleuve a fait 300 ou 400 lieues, et longtemps promené ses eaux vertes ou bleues, sous le ciel refroidi de l'ancien continent, c'est un voyageur là, qui va d'un flot traînant. Il n'a pas vu la mer, mais il l'a pressenti. Par de lointains reflux, sa marche est ralentie. Le désert, le silence, accompagnent ses bords. Adieu les arbres verts, les tristes fleurs des landes, bouquets de romarin et touffes de lavande, lui versent les parfums qu'on répand sur les morts. Le seul oiseau qui plane au fond du paysage, c'est le goéland gris, c'est l'éternel présage, apparaissant le soir qu'un fleuve doit mourir, quand le grand inconnu devant lui va s'ouvrir. Guérilla. Tu marches soucieux, mon pauvre capitaine, par les noirs défilés d'une sierra lointaine, bien au-delà des mers, dans un pays perdu. Une larme parfois roule au creux de tes joues, tandis que, grelotant de fièvre, tu secoues ton caban lourd de pluie par les vents tordus. Simple comme un héros des antiques légendes, jeune homme vénéré de ceux que tu commandes, tu sais qu'à ton exemple ils vont résolument. Avec ton geste sobre et ta parole brève, un éclair de tes yeux les charme et les enlève, car il jaillit d'un cœur pur comme un diamant. Tu marches soucieux, mon pauvre capitaine, harcelant, nuit et jour, la victoire incertaine, à la crête d'un pic, dans le fond d'un ravin. Car ce n'est pas toujours le plus brave qui gagne, dans cette guerre aveugle, en pays de montagne, où souvent 12 ou 3 se heurtent contre 20. Si de tels jeux sanglants ton cœur ne vont guère, tu songes qu'après tout la guerre, c'est la guerre. Les plus graves penseurs n'y peuvent rien changer. Sur la pauvre planète orageuse où nous sommes, hélas, on se battra tant qu'elle aura des hommes. Et tu fais ton devoir en pays étrangers. Sans arrière-pensée, où la France t'envoie, tu marches. Ton drapeau n'est qu'un chiffon de soie, écharpé, noir de poudre. Il n'en est que plus beau. Ce cher débris flottant, pour toi c'est la patrie. Si loin d'elle, on s'attache avec idolâtrie, des regards et du cœur à ce dernier lambeau. Implacable et nombreux, l'ennemi t'enveloppe. Tu ne reverras plus tes grands chênes d'Europe, ni ta fraîche rivière et l'antique maison
où les tiens se pressaient à la haute fenêtre, le jour de ton départ, quand on vit disparaître l'or de ton épaulette au bord de l'horizon. En octobre, là-bas, quand ta chère vallée, au déclin des soleils par la brume est voilée, quand on se réunit au premier feu du soir, voyant ta place vide au foyer qui pétille, quelqu'un y parlera d'un grand deuil de famille. 3 femmes, ce jour-là, s'habilleront de noir. La belle jeune fille à ton cœur fiancé, et ta mère, et ta sœur, dans la même pensée, ne comprendront jamais d'impossible retour. Tu leur apparaîtras la nuit, dans plus d'un rêve, les bras ouverts, sautant du canot sur la grève, et leur brûlant les mains de tes larmes d'amour. Humble femme longtemps à vivre condamnée, des heures et des jours, des mois et des années, qu'elle sera froide et grande la maison. Elles chemineront tristement dans la vie, en aveugle pleurant une clarté ravie, et murmurant pour toi quelques saintes oraisons. Grève normande. Ce soir, la pleine lune éclaire notre monde. De l'abîme des flots, elle sort large et ronde, presque au ras de la mer, elle est rouge d'abord, mais son orbe jaunit, et la grande marée, dans son rayonnement monte en houle dorée, et roule ses lueurs jusqu'aux grèves du bord. On voit comme en plein jour sur la courbe des plages, les dernières maisons des bourgs et des villages de marins et de pêcheurs normands. Les enfants sont couchés dans le charme des rêves. Ce lombric cadencé du flot qui bat ses grèves semble un chant de berceuse aux chers petits dormants. Un vent tout parfumé m'apporte des prairies, où les reines des prés restent longtemps fleuries. Quelque chose à la fois de suave et d'amer, tandis qu'un grand troupeau, débouchant des vallées, mêle une odeur d'étable aux effluves salés, qui monte, jour et nuit, des embruns de la mer. J'aime à vous retrouver, grève de Normandie, où travaille une race âpre au gain, mais hardie, fille des conquérants qui vinrent les premiers, sous les pommiers en fleurs que le roi Charlemagne avait plantés pour eux en revenant d'Espagne, se faire un paradis au pays des pommiers.